Risibí e kordial saludo di bo amigo Boyce Edmond Isidora riba e djasabra diesocho di òktober aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo stan na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba Djasabra diesocho di òktober. E título ta Konflikto tras di tur konflikto. Nos ta bai lesa pa e estudio di siman aki Josué sinku diestres te ku diesinku, Isaías 37 dieseis, Revelashon 12 shete te ku nuebe, Deuteronomio 32 diesshete, Éksodo 14 diestres i dieskuater, i Josué seis diesinku te ku binti. Esaki ta e tekstonan ku nos tin ku bai studia awe, ya ku nos ta haña un bon komprondementu na unda e lès ta bai hiba nos e siman aki, e liña e ta bai duna nos awor aki. I manera ta kustumber, Na promé lès di siman nos ta haña un tèkst pa nos bai memorisá. E buki lès ta me teksto di memoria. E bia aki el a wòrdu saká for Josué dies dieskuater. Ni promé ni despues no tabata tin un dia ku Señor a skucha orashon di un hende di e manera ei, pasobra ta Señor tabata bringa pa Israel. Esei ta e liña kòrá dje siman aki, Josué dies dieskuater. Lesando e página di Josué, nos ta konfrontá ku e kampañanan militar agresivo realisá riba òrdu di Dios, den nòmber di Dios i ku yudansa di Dios. E idea ku Dios tabata tras di e konkista di Kanaan ta plamá den e buki di Josué i e ta ekspresá den e afirmashonnan di e naradó Josué dies dies, diesun, I den e propio palabranan di Dios, den Josué seis, dos i ocho, un, den e diskursonan di Josué, Josué kuater, bintitres i bintikuater, i Josué ocho, shete, pa Rahab, Josué dos, dies, pa e spionnan, Josué dos, bintikuater, i pa e pueblo, Josué bintikuater, diesocho. Dios ta afirmá di ta inisiadó di e konflikto violento aki. En realidat, aki ta lanta pregunta inevitable, Kon nos por komprondé ku e pueblo skohí di Dios a realisá tal práktikanan den tempu di Tèstamènt Bieu? Kon ta posibel rekonsiliá e imágen di un Dios guerero ku su karakter di amor? Por ehèmpel, Éksodo 34, seis, Salmos 86, sinku, tambe 103, ocho i 108, kuater, sin debilitá kredibilidat, outoridat i e aspekto históriko di Tèstamènt Bieu. E siman aki i e siguiente siman nos ta bai eksplorá e kuestion difísil di e gueranan ordená divinamente den e buki di Josué i otro kaminda. Amen amen ruman esaki ta e base ku e les ta pone pa e siman aki. Di djasawa diesocho di òktober e konflikto tras di tur konflikto. Bo a kaba kumpli ku e parti di mi i mi ta ku abo tambe ta hasi di bo awo sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat pero ku tin un kos ta stroba bo semper mi a pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos ta sigui e mesun sheitu di tur dia. I keda di chun pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas nada menos awor despedí for di bo stan awor i te mañan ku Dios su poder.